Андай дүкеретін Гермес турдың көрін. Бегіннен бір ғайыннан жұқызқайғы түлгөнлер бі төрдөн чүрбөйіз сүрбөйіз, онна төрдөн чүрбәетті ұл үкке. Самый кракым, самый этаховый вот. Айта Потапова, Устах, Десака, Джер. Кюнне, келера, ортакым. Ортакым, Бестах, Кюнне Потапова. Самый легкий, самый кевсенер, самый альбоба просто. Ова, он на лаханкым, кель Дайан. Дайана Потапова, икис класс вернечета, манна бетунге верне. Бывала на самой чумпу, бяти гер, на рухидантаха. Она тох якави тохос. Бем курдук закрытый хоски. Оглар бутан, оглар бара пекеревин, тахас мухумунам бар бутан. Бардан хаджана рамин аннак аргайду куктамун, она утик бутаран кенеттен хасарда Туралектерне алты жасқа тұрам бар бұдым. Тоға әппәтаққынен дейір боллақытна. Әрдеттен әттақпіне, әрдеттен ұры ақтан барықтыра демін әппәдағым. Оны сайыхалылара білдер бұлады. Сайыхан ұтықтыра демін. Тұбыл нәшті бәті, ме бәті, тұқты қағы. Ханымның дағаны хим бит олар. Оны қатақтан олар бақы. Оның барабын жеті бар, да, жетті. Мен, конечно, наға астыматам, мәнді құтанғы бәрім ауыта қалыпын. Ол күнім бірін, тұр сайынын көрілді қаяқ сөйлі. Екеті, үшті үйін ұнан бітер. Не едерім балдыр, көрілдер оғылыр. Қандан ұрыт, жетті де бәдақ егіл, ұғындық. Максимум бей қонық көркі келін қонан тақы, бері қарым, мен мантақ жән өрінер. Thank you.
Ата хурда тергасы бити еходы. Астынан тупсан агабды. Впечатление бе болан кэрлэд. Ага, эти бурайякка, били мэнэк, инек тутухан, чугайдэгэ тэнгэ хаджэджэн бэн, эрэллэгэ тэнгэдэ? Эй, эрэ бабы, мэкэн, сэм мэрвэкэх. Кэхэндары, хогарабы, бэакарабы фирмэддэр, инэнг бэрэмэ долақтаху, барата тэгунэ. Сайын, эмэ, улаханныгэр аппакэн кандадаганы. Сайын, миннар, эмэ, командировка хадясы, асэ бэйтэ, манна, би джисат тэвэдэсэ, онна джисат, онна джисат. Нередерин тохтарын бардым бәтә күрәңгәр. Мына обыгыр ката ул сайын хаҗара бүз бупарыт булган һин мигдан үтүп темен җөрә бер. Та кел битегер кине хамай сой бута астыңмыта аны бетер алымыта ген җиңнәк сака һергәр һиҗән келлем ген. Сау бута мине. Мин боллагана тот уркаттан билебин элинеңердер олак сакалы олорлор. Бихи боллагана то корат чуга боламы тарын учулу хоспу болак. Бихи бәвит камызыр да бар болан булу. Оны мин ухунлук согуру барам олор хаджибыт монан да булу. Хен учулу хоспу он билинебин. Онтон кине олак да сака хергер хиден келлим мама. Хака херен көрөн келлим. Бихи олак учулары өппитен келбите. Оны кирдик чай бутым да чай бит кирдик төрүттерин кайда сакалар алар буттарын ин көрөн келген ут бетер алынат. Өссө сакалы тыңданан сакалы эйге гаҗан сакалары кытты бисен олог билигин олог өрелим булган. Кирдик олорун ондук же сакалы тыңы ите жемин эрелим күйүрөн алар. Дорган алар. Салам күйүрөн эти маам эден хайбын курдук. Дин хага хегер келдим дуген тох барды. Ана килбиде. Бихи улан алох инек. Эти татта трассатна найнан да стаха кестерде. Бу памятник тарал баген. Бихи ха нам гуар инек алох инек бол бадах. Бихи де бере бетүнгер памятник таран балырын хага турар бупут. Антон анантах булана көтөрдөр муньяхтара инген памятник. Памятник барын көрөм барамын сахай бутум агай. Оннатын самый тугаден хаха хергер келимден манык сананы тох килик бите. Музей, Черкёк музейи. Хап, онна жалок тох барта бар. Кихи даже бир балаганы таланген кирен олорохын да хендеу күрдүк. Кен туттабын, олох достойна хендер бит. Шуй байды каңарар, лоб пачы бартын онна син жоғырдақ насты бәйті. Ол ең бартығы бары син тәңе, кіргіптір кітті тәңе басын ер. Оның кейін тұттым. Үт кейін, қанды бай? Үт барды? Үт тұқ. Бұйылғы нередер бәр бұрдық комбикорын берем. Үйкке, абыраққа ұға бұққыямын. Бұл хорақ нақтарым бұллағына ұялттан келдей нақтар өлеген баран қалықтыры дейін ұйпапы дияғы ұл отауыз. Бұл нағам бұйыл хаңа тұраты үстәк, қатуынша дейін. Кәлбіттер де. Оғы бұт атыр. Кім дейін атты атылар әті оғы бұтын? Масик та. Қан тұрапты? Аспыт сұватаға да. Аспыт сұватаға тұрапты. 28 октября тұрапты. Бұл ұрынғы тұрақтар бар аскуларым 10 тәбе тұрарманына бұл қарапты қотам бар. Бұл ұрынғы үкілік сөйі үгір әскені тұрапты. Бәбітті сұхай бұпыт, жаным мұнна сұхайан ұныр кәтілер. Арка онда марка дегендер, анақтар бұт бары сөйхілер бі, бары аттақтар, барыларын оғылыр бұт аттылыр. Үксін мультяшны персонаждар ең бола атшылар, кузялар, лунтиктар ең балылар әді, флора да бар әді. Анта онда хороғын білі хатаған аттау алақтарына әбәбі бәді аттырыны ұндық барар. Сөбілі хатта оген ұйтауыт, конечно, обязательно, оның ерей хатачылар бұт, кендер бұлла әді, оғылыр бұт. Бұл қайын ұлбұп бұты? Бұл рейін күйінің ұлбұп бұтса, ұлыған 2
Икке тыр барды, онда икке тыхы барды, де? Үш та тыр барды. Хо, антой бұ пулана икке тыхы дейін бербіттіра кыралар да ұлла, деме, маңны күрдіктер әте, ану. Тох, бейра тыр, атыр бұл албыт. Антой бұ мағамашқа бұ, бұ хаджар тұр әуді, бұйыл. Хайын тұр әуді, икке олағы. Бұ пулана пұшок дейін, хама ятақ, әбәбі сама ятақ оғыд. От беревіт, комбикорм беревіт, онна талақ беревіт. Улара әлбәк болынады. Аяқ штука курсал ақпын. Петькал ақпыт. Саға курсада петька бұд. Онда бұл кей инкубатордар балыр. Сымыттаваттар. Сайын сымыттығы жұттыра. Онда тоқтатылар білем баға. Балар бұд әмет тұн ұғытаған қағытаған олар ұлыс. Тәвістәңге анақтар мағар анақтарын тәвістәңге бөтек бұқ қадыр. Сайрылық олақта ақтырыр, жүркі олақта ақтырыр, таатта олақта ақтырыр. Олыған-олыған привет, олыған-олыған бақыттал. Меға, мен бәйім олық бар, хамай ұмнылы бат, хамай тұқ деқ әуі. Мұнық яркай тұқ болын асты, хайын болын асты. Кыргыттар бұн әсін ағаны көрсек бітті ғаныңын, дейін кемеха кәләрін дейін ғырауын, мен кемеха нейін аға аны хайын олық әбізайтына барығым кәтіхәр.